Baa Angku Datuak Budin? Iyo, ambo. Bajalan Angku Datuak. Iyo, samo-samo. Sungguahpun Angku Datuak surang nan taimbau, duduak di ateh samparan, tagak lai salibi bandua, dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, dalam imbauan ka samo. Dek ganta takuik manatang, mangko diangkek tangan nan duo, disusun jari nan sapuluah, lah nyato tarang baiak. Warih bajawek di nan tuo, jangko buatan nan dahulu. Di langik bintang manguranyam, di bumi batu bateba, di gunuang awan barumpua, paisi barih tu balalu. Pihak kapado sambah titah, indak diatok disusun bana, hanyo patok ka panyusun, barati jo sambah. Iyo. Adopun sambah titah tibo ka bakeh Angku Datuak. Pihak di ari sari kini, antah ko ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Sadang wakatu bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, saua tatagak angin itu. Sobat seputar Ranah Minang. Surau bukan sekadar tempat menunaikan ibadah, tetapi juga menjadi tempat anak nagari menimba ilmu adat dan budi pekerti. Sejak dahulu, generasi muda Minangkabau berkumpul di surau untuk baraja pasambahan, mempelajari tutur kata yang santun, tata krama, serta falsafah adat yang diwariskan oleh para ninik mamak. Di sinilah mereka ditempa agar mampu berbicara dengan penuh hormat, memahami makna setiap ungkapan adat, dan menjaga marwah kampung halaman. Kita percaya, sebab selama surau masih menjadi tempat belajar, selama itu pula jati diri Minangkabau akan tetap hidup, adat akan tetap tegak, dan nilai-nilai luhur akan terus diwariskan kepada anak cucu di masa yang akan datang. Simak acara belajar pasambahan di surau oleh anak nagari di Minangkabau berikut ini. Baa Angku Datuak Budin? Iyo, ambo. Bajalan Angku Datuak. Iyo, samo-samo. Sungguahpun Angku Datuak surang nan taimbau, duduak di ateh samparan, tagak lai salibi bandua, dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka tapi, dalam imbauan ka samo. Dek ganta takuik manatang, mangko diangkek tangan nan duo, disusun jari nan sapuluah, lah nyato tarang baiak. Warih bajawek di nan tuo, jangko buatan nan dahulu. Di langik bintang manguranyam, di bumi batu bateba, di gunuang awan barumpua, paisi barih tu balalu. Pihak kapado sambah titah, indak diatok disusun bana, hanyo patok ka panyusun, barati jo sambah. Iyo. Adopun sambah titah tibo ka bakeh Angku Datuak. Pihak di ari sari kini, antah ko ari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak. Sadang wakatu bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo, saua tatagak angin itu. Si jamu datang baondong, sipokok mananti basamo, janang manantiang sangek lah suko, panawa sagalo rungguan. Utang dek kami silang bapangka, minun jo makan basadio. Kok di dalam alek tantu kito mamakai si rajo janang. Tasabuik si rajo janang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruah, ringan tangan indak mamacah, untuak maantakan juadah ka adapan kito nan basamo. Lah balirik galeh jo cambuang, galeh tatagak alah barisi aia, pidang talatak alah barisi nasi. Iyolah lakek nan bak pituah Angku Datuak. Kapa lah sarek di muatan, biduak lah cukuik di panayuang, kapiten lah tagak di kamudi. Kapa nan mintak dilayiekan, sakian sambah tibo ka bakeh. Lah sampai dek Mak Katik? Bilang lah. Ambo jalang jo malah, Mak Katik. Lalu, Mak Katik. Bak sapanjang buah kabanaran Angku Katik tadi, nan tairih, nan tabantang, tatabua ka nan rapek. Alah tagantuang ka nan tinggi, alah takambang ka nan laweh, indak tabaco di nan bukan, iyolah kato sabananyo. Iyo. Kalaluan kato sado nantun dek ambo tu kini, tantu limbago gayuang basambuik, aluran kato tantu bajawab. Iyo. Dek ambo tu kini, dek karano lai duduak baropok jo nan mudo, tagak bapusu jo nan tuo. Kok ambo ambiak kato baiyo, ambo renjang kato mupakat, sipaik baranti, Mak Katik. Sampai, Angku Datuak. Bilanglah. Bakeh Angku Datuak. Aratinyo sapanjang panitahan Angku Datuak nantun lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik pusako. Kalaluan di dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik pusako nan bak pituah Angku Datuak. Kato surang tantu ka dibuleti, kato duo katigo dipaingatkan. Jikok ambo ambiak kato jo baiyo bapakaian, sipaik mananti Katik, ka bana baitu kato. Iyo. Ka bakeh Angku Datuak jo bana. Aratinyo sapanjang panitahan Angku Datuak nantun lah susunan adat tu limbah. Kok adat ado batangkai, pusako ado batampuak, kok undang ado talua. Mangabek undang jo sakato, mangabek kato jo mupakaik, itulah bana nan baitu. Bakini taniaik pulo di badan diri Angku Datuak nan mambawo duduak baiyo mancari bana nan sabuah. Di adat itu basuruah kandak undang nan maamalkan. Bujua batimpo nan elok, tuah lah lakek nan mudo, susah lah ragu nan mananti barito. Iyo lah sampai dek Mak Katik. Bilanglah. Sapanjang buah kabanaran Mak Katik tadi, kalau disimak-simak bana, bak ibarat urang mangaji. Iyo. Satitiak indak tingga, sabarih indak lupo, iyolah balaku kasadonyo. Iyo. Ah, tu kini dek karano lah gugua dari tangkai, lah sakah dari dahan, saolah duduak mambawo baiyo, tagak mambawo mamalah mananti, Mak Katik. Saolah nanti, Mak. Paham, Mak Katik, Man? Yo. Oke, Mak Katik, basah. Yo, entah. Di awa kalam ambo nan sapatah, rundiang taserak di nan rami, kato tatabua ka nan rapek, ujuang sambah kabake Mak Pakiah. Yo. Apolah nan manjadi bana dek ambo kabake Mak Pakiah namonyo kini, karano lah manitah pulo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, adok kito dialek jamu. Batantu limbago gayuang mangandaki sambuik, alun kato mangandaki jawab. Baa dek ambo tu kini, kok gayuang alun basambuik, kok kato alun bajawab, sabab tombak dek baitu, dek karano Mak Pakiah lai duduak di sinan. Sayuik baraso ka babilai, sentiang baraso ka bauleh. Dima ka tarabik nan bak padi, dima ka tumbuah bak bijo dek Mak Pakiah sinan. Yo, lah sampai. Bilanglah. Panjang buah panitahan ambo tadi nan tadi. Tang, tang, ya. Tabuah ka nan rapek, pah ka badan diri ambo. Iyo, ini tenanglah kata. Lah tagantuang di nan tinggi, lai takaka di nan laweh, indak tasabuik di nan bukan, bukan tabaco di nan salah, itulah bana kasadonyo. Iyo. Inyo yang jadi buah bana lah dek ambo, ambo kini kabake ambo kini. Bialah manitah pulo silang bapangka, karajo nan bapokok, kabake kito sajamu alek. Manuruik pesan nan biaso, limbago gayuang mintak disambuik, adat kato mintak dijawek. Baa dek Datuak tu kini, kok gayuang alun basambuik, kok kato alun bajawek. Ah, sabab itu dek ambo lai duduak di siko, sentiangnyo raso ka babilai, kurangnyo raso ka bakuak. Cuma tumbuahnyo nan bak bijo, tarabik nan bak padi, dan pancarian ambo siko kan itu, Pak. Iyo, bana. Kabake Datuak tu malah. Iyo. Ambo lai duduak baiyo, baduo batigo di siko. Ambo tibo, ambiak kato baiyo, marinjang tu mangkat, supayo mananti ko di Medan. Insyaallah mananti. Banyak Datuak Guru. Iyo, ambo. Bakeh Datuak sambah dibuek. Iyo. Sungguahpun ambo Datuak kurang nan taimbau, duduak nan tamparan tagak. Dari ujuang lalu ka pangka, dari tangah lalu ka tapi. Dalam imbauan kasadonyo. Dek takuik ganta mandatang, mako diangkeklah tangan buntuo dari nan sapuluah. Nyatolah tarang nan baitu. Barih dijawek nan tuo, jam kakuatan urang dahulu. Di langik bintang mamuranjang, di bumi batu bateba, di gunuang awan baropok, paisi barih babalabeh. Pihak sambah dititah, indak diatok dibilang bana, ujuang sambah kabake Angku Datuak. Iyo. Mulolah sambah nan ambo tibokan kabake Angku Datuak. Dek panitahan Angku Datuak tadi nan ambo anduak sapatah kato, saro duduak baiyo tagak pamolah. Baa dek ambo tu kini, kok duduak lah ambo baiyo, tagak lah ambo pamolahan. Kok sentiangnyo lah babilai, kurangnyo lah batukuak. Panjangnyo lah bakarek. Kalaluan sentiang bilai kurang batukuaknyo, pantangan gayuang nan ka manyambuik, saluran kato ka manjawek. Dek pinang lai batampuak, siriah lai bagagang, kato lai basamulo, saluran dek Datuak, siriah ka gagang, pinang ka tampuak, kato samulo, manimbak ambo tu. Ayo lah sampai, Mak Katik. Yo, bilanglah. Sapanjang buah kabanaran Mak Pakiah tadi, nan tatabua ka nan rapek, taserak ka nan rami, didanga urang banyak. Jikok didanga lah baiak bunyi, jikok dipandang lah baiak rupo, itulah kato sabananyo. Baa dek ambo tu kini, karano siriah lai baragang, pinang lai batampuak. Suruiklah dek Angku pinang batampuak, siriah ka ragang ah. Nak manyimak ambo di siko, bana baitu? Yo, bana. Alah, ambo suruik siriah ka ragang, pinang ka tampuak ah, manyimak. Yo. Baa, Mak Katik? Iyo, ambo. Di awa kalam ambo nan sapatah, rundiang taserak di nan rami, kato tatabua ka nan rapek, ujuang bana kabake Mak Katik. Lalu, Mak Katik. Apolah nan manjadi bana dek ambo kabake Mak Katik namonyo kini, nan bak sapanjang buah kabanaran Mak Katik tadi, lah ambo bao bajalan baiyo, bakato bamolah. Iyo. Kok duduak lah baiyo, kok tagak lah bamolah. Iyo. Kini lah dapek bulek nan sagolek, pipiah nan salayang. Iyo. Kok bulek lah buliah digoluang, pipiah lah buliah dilayangan, tantangan gayuang ka manyambuik, aluran kato ka manjawab, apo nan ambo pasambahkan, nan bak pitua Katik tadi. Di ari sahari nangko, antah kutiko ko nan baiak, antah ko ari nan elok, sadang bakatu bungo kambang, ajuang balayia di musimnyo. Iyo. Auah tatagak angin tibo, si jamu datang babondong, sapokok mananti panawa sagalo runggu ati. Mako dilapehlah si Rajo Janang nan bacapek kaki, nan baringan tangan. Capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah, untuak maantakan juadah nan ka adapan kito basamo. Iyo. Kini lah baririk galeh jo cambuang, galeh tatagak lah baisi aia, riang talatak lah baisi nasi. Kini aia mintak diminun, nasi mintak dimakan dek sagalo si jamu alek, bana baitu kalaluan Katik? Bana. Sapanjang buah kabanaran Angku Katik nantun lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adat jo pusako. Kalaluan dalam barih jo balabeh dikanduang adat jo pusako, nan bak pituah Angku Katik juo, rami lah pasa, batu sangka, rami dek anak Pagaruyuang. Tabang dek Katik di pangka, kami cicek di ujuang. Yo, lah sampai Angku Datuak. Ah, bilang lah. Kabake Angku Datuak lah. Yo, samo-samo. Aratinyo sapanjang panitahan Angku Datuak nantun bak ibarat bungo kambang api, tabang ka langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo, tibo di rumah ka manyatu. Ka mandak pulo dek Angku Datuak kabake ambo, namonyo dek sapanjang panitahan ambo tadi, Angku Datuak. Kato antaro duduak baiyo tagak mola. Santano baulu bamuaro, ulunyo lah bamudiakkan, muaronyo alah. Lah dituruik sapanjang adat, lah ditapak sapanjang adat, tu malah dapek picak satapiak bulek nan sagolong. Iyo. Kok picak lah buliah dilayangkan, bulek lah buliah digolongkan. Tantang di gayuang ka manyambuik, aluran di kato ka manjawab, tatumpah ka badan diri. Sungguah tatumpah ka badan diri Angku Datuak, iyolah lakek nan bak tuan Angku Datuak. Kok dikandak kami, namonyo kandak lah buliah pintak ka balaku. Aratinyo kandak buliah pintak balaku, namonyo nan bak pituah Angku Datuak, namonyo rami lah pasa batu sangka, rami dek anak Pagaruyuang. Tabang lah dek Katik di pangka, nak kami manyisiak dari ujuang. Ka bana baitu, Katik? Iyo, bana. Kabake Angku Datuak tu lah. Iyo. Aratinyo sapanjang panitahan Angku Datuak nantun lah di dalam barih jo balabeh di lingkuang adat pusako. Kalaluan di dalam barih balabeh di lingkuang adat pusako, namonyo sali barih palipai, takuak tabang, insyaallah nan bak pituah Angku Datuak ah. Rami lah pasa Pariaman, rami lah Sadang tangah ari. Ambiak aia basuahlah tangan jo bismillah, samo tu lah. Iyo, samo-samo.